Diolch yn newyddio. Diolch yn y ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser iddo fel tyrdyn plith tywalt ysbryd arno. Mi'n i gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuad. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Nawr, gadewch i ni ganu Emyr 525 o'r flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. 525 gan i sefyll i'w chanu. Darlleniad o'r salmau, y Salm 51, ac i ddechrau yn yr adnod gyntaf, Salm 51. Trigar ha wrthyf o Dduw yn ôl dy drigarogrwydd, yn ôl llios dy dosturiaethau dilea fanwireddau. Golch fi yn llwy'r ddwys oddi wrth fanwiredd, a glanhaf fi oddi wrth fy mhechod, canis yr wyf yn cydnabod fy nghamweddau, am pechod sydd yn wastad ger fy mron. Yn dy erbyn dy hunan y pechais ac y gwneithym y drwg hwn yn dy olwg, fel yd gyfion heir pan leferych ac y byddyd bir pan farnech. Wele mewn anwiredd ymlluniwyd ac mewn pechod y beichiogodd fy mam arnaf, wele cerais wirionedd oddi mewn a pherim I wybod o'i thineb yn y dirgel. Glanhaf fi ag isop am I elan heir, golch fi a byddaf wynach na'r eira. Par I mi glywed gorfoledd a llawenydd fel y llawanycho yr esgyrn a drylliaist. Cuddiad o wyneb oddi wrth fy mhechodau, a dilea fy holl anwireddau. Crea galon lan ynof o Dduw, ac adnewydda ysbryd uniawn o mewn. Na fwr o fi ymaith oddi ger dy fron, ac na chymer dy ysbryd sanctaidd oddi wrthyf.
Dyrod a chefn i mi o'r foled y iachawdwriaeth ac ath hael ysbryd cynnal fi. Yna y dysgaf dy ffyrdd i rai anwyr a phechaduriaid a droi'r atat. Gwared fi oddi wrth waed o ddiw, diw fy iachawdwriaeth, am tafod a gan yn llafar am dy gyfiawnder. Arglwydd agor fy ngwefusau, am gennau a fynegad y foliant. Cynnes ni chwynychu aberth, pe am gen mi a'i rhoddwm, poeth offrwm ni fyny, a berthau diw ydyn dysbryd drylliedig, calon ddryllio gystuddiedig, o ddiw ni ddirmygu. Gwnadd ei oni yn dywyll ysgarwch i Seion, adeilada furiau Jerusalem. Yna y byddi fodlon i ebyrth cyfiawnder, i boeth offrwm ac aber llosg, yna yr offrymant fustych ar dy allor. Bydde bendith Duw ar iair saint y ddef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod gerdd y fron yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn ei yn diolch bod ffordd wedi drefnu, wedi hagor, dy fod wedi darparu ffordd, fod pechaduriaid yn gallu dod i'th bresenoldeb, ond nid yn unig yn dod i'th bresenoldeb, ond yn dod fel dy blant, yn dod fel rhai sydd wedi mabwysiadu. Dy fod wedi anfon dy fab i baratoi'r ffordd, i wneud yn bosib i bechaduriaid cael bod yn blant i ti. Ac felly o Dduw wedi agor y ffordd sydd yn arwain at y nefoedd, arwain at y man lle byddwn cael weld wyneb yn wyneb a threulio tragwyddoldeb yn dy gwmni. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am yr efengil, diolch am y ffordd sydd wedi agor y ddarpariaeth yma sydd wedi ei roed ar ein cyfer, bod modd i ni dderbyn maddeuant pechodau, dy fod yn ein golchi ni'n wynach na'r eira. Ac felly o Dduw i ni yn gweddio bydd ni'n atgoffa ni sydd yn blant i ti ein bod yn eiddo i ti. Atgoffa ni gad i ni deimlo'r tân yn llosgu oddi fewn. Ond hefyd i ni'n gweddio am y rhai sydd erioed wedi bod wrth droed y groes. Ac y bydde di trwy dy nerth, trwy dy ras sydd yn anorchfygol, trwy waith yr ysbryd glân, yn arwain yn eidiau at y fan honno i weld i hangen, i weld i pechod, i weld yr hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist ar y groes trostynt, o Dduw tyrd. Dim ond ti sydd yn gallu gwneud hyn, does dim un ffordd, y gallwn ni beri fod enaid yn dod o dywyllwch i oleuni. O Dduw i ni yn ymwybodol o wythnos i wythnos, o ddydd i ddydd, amhosib bron, mae'n teimlo'n amhosib i gael unrhyw un i ddod i oedfa. Ond hyd yn oed petai nhw'n dod i'r oedfa, does dim modd i ni i agor llygaid i heneidiau. Does dim modd i ni beri iddynt weld i pechod. Does dim modd i ni i ddod ag hylondyd yr efengil, ond o Dduw, yr wyt ti yn abal i wneud yr hyn sydd yn gwbl amhosibl i ni. Ac felly o Dduw i ni yn galw arna ti i wneud y gwaith. Y byddi di yn tywallt y lan ysbryd lawr arnom unwaith eto. Gad i ni deimlo dy bresenoldeb yma mewn ffordd arbennig. Gad i'th blant ar hyd a lled o wlad i deimlo yr agosatrwydd hynny, i fod yn ymwybodol o waith yr ysbryd glân yn eu plith nhw, pa le bynnag ymaint, lle mae dy blant yn cwrdda, yr rhai ffyddlon o Dduw y byddi di yn ei bendithio nhw. Ac y cawn weld dyddiau gwell, dyddiau lle fydd enw yn cael ei ddyrchafu, gorywch pob enw arall. Felly o Dduw, rho disgwyliadau mawr i ni, yn ystod y dyddiau sydd o'n blaenau, yn ystod yr wythnos hon o Dduw, gad i ni, i bledio at ydi, i ddod yn ôl, i ddychwelyd i'n plith. Byddi di yn gweld yn iawn i wneud gwaith mawr yn ein cylonau ni ac yng nghlonau pobl y ddinas hon ac yn ein gwlad ni a gwledydd y byd. Gad i ni weld enw'r arglwydd Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu. Tyr felly bendithio diogela ni nawr cadw ar ein drwg i ffwrdd. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni gan i emyn rhif 205 o llyfara a ddfwy'n Iesu mai dy eiriau fel y gwyn. 205 gyn i sefyll i'w chanu. Testyn o'r salmau, Psalm 51 a'r 7fed adnod. Psalm 51 adnod 7. Glanhaf fi ac isop a mi alanheir. Golch fi a byddaf wynach na'r eira. Nawr, i ni yn y salmau unwaith eto, ac i ni'n gweld eto mae'r teitl o fydd i ni fel o'r blaen. Mae'r teitl yn darllen fel hyn: I'r pen cerdd, Salm Dafydd, pan ddaeth Nathan, y proffwyd ato,
wedi iddo fynedu mewn at Bathsheba. Nawr, mi'n siŵr bod yn gyfarwydd i'r mwyafrif ohono ni, yn sicr os i ni yn mynychu capel ac yn gyfarwydd â gair Duw ar salmau, mi fyddwn ni'n gyfarwydd iawn ar salm yma, ar hanes trist. Hanes trist iawn tu ôl i'r salm, ac yn gyfnod trist y mywyd Dafydd. Fe ath y brenin Dafydd i le y byddai yn gwybod y byddai yna potensial i demtasiwn. Yr oedd yn gwybod hynny. Fe ath e i ryw le y byddai fe'n ymwybodol, byddai fe'n debygol y byddai fe'n cael ei demtio. Siwr o fod rhaid byddai fe wedi bod yn ymwybodol o hyn. Ac wrth fynd i'r lle honno, fe ildiodd i'r temtasiwn. Fe odinebodd. Fe arweiniodd at odineb. Wel, fe nath e odinebu yn y fan ar lle, yn yr awydd yn ei galon, ac yna fe ath yn weithred felly hefyd. Ac yna, fe ath at ei guddio'r hyn cynllwyniodd, fe all ei guddio'r hyn a wnaeth e trwy gynllwynio ffordd i ysgoi cael ei ddal. Dyna beth nath e'n neud nesaf. Mae y mor dris yn diwe. Mae bob cam o'r daith yn dragedy. Rhywbeth yn y meddwl lle dylse fe fod wedi paratoi yn well, trefnu amser yn well, gwrthod y temtasiwn i fynd i'r fan ar lle, ond yna'n hytrach na wneud hynny, bydd wedi perswadio hunan rhywsut fod yn iawn, fod yn saff, fe ath e'r lle, fe gafodd ei demtio, fe ildiodd e'r temtasiwn ac fe arweiniodd hynny at odineb, ond yna, ar ôl yr achlysur, mae e'n ceisio meddwl am ffordd i ysgoi cael ei ddal. Ond mae hwnna'n methu hefyd. Mae'r hanes yna yn frawychus. Fe driodd ei orau, ond fe fethodd e cuddio'r peth. Felly yn y pen draw mae pethau mynd o ddrwg i waith ac fe drefnodd e bydde gŵr Bathsheba yn cael ei ladd ar linell flaen maes y gad. Dyna'r unig ffordd yn gallu meddwl am ddod allan ohoni. Fe drefnodd e bod y gŵr yn cael mynd i'r frwydr i'r man fwyaf peryglus lle bydde'n cael ei ladd. Ond dyna mae'r arglwydd yn anfon y proffwyd Nathan at Dafydd, ac mae'n adrodd hanes dau ŵr, un tlawd ac un cyfoethog, ac sut i'r un a oedd yn berchen llawer yr un cyfoethog, yr oedd yn berchen llawer iawn o ddefaid, cyfoeth mawr, ond iddo fe gymryd yr unig ddafad oedd gan y gŵr tlawd. Bydde wedi gallu mynd i'r holl geiau a dewis un o gannoedd ar filoedd o ddefed, ond be mae'n neud? Mae'n mynd a cymryd yr un oedd gan yr gŵr tlawd. Ac yna mae'r proffwyd yn dweud wrtho mae Dafydd oedd y gŵr. Oedd wedi deall y darlun yn ddigon clir, ond pa mae'r proffwyd yn dweud, lle chi dychmygu'r eiliad honno. Roedd siwr o fod yn eiliad special iawn. Pa mae'r arglwydd i bresenoldeb yn dod lawr mewn fath ffordd. Doedd Dafydd ddim wedi deall lan at hynny, doedd e ddim wedi deall y darlun. Oedd e mor grac gyda'r gŵr cyfoethog a ffarmwr cyfoethog. Oedd e gallu gweld yr anghyfiawnder yna, ddigon clir, ond oedd e ddim yn deall mae amdano fe oedd yn sôn. Ond yr eiliad mae'r proffwyd yn dweud wrtho fe, ti Dafydd yw'r un, mae presenoldeb yr arglwydd. Rhaid, dwi ddim yn bosib unrhyw ffordd arall. Petai e ddim yn presenoldeb yr arglwydd, bydde Dafydd wedi dweud, cer o ma, Nathan. Paid i siarad â fi fel la. Dyna beth fydde di'n gwneud, hyd yn oed fel rhywun sy'n proffesu. Paid i herio fi, paid i cyhyddo fi. Ond na, dim byd o'r fath. Yma yna ymwybyddiaeth yna o bresenoldeb yr arglwydd mewn fath ffordd. Y mae Dafydd yn cael ei argyhoeddi, mae'n sylweddoli yr hyn yr oedd yn euog ohono. Mae'n dod i weld, a dim ond trwy ras fod yn bosib. A chi'n wrth darllen y darmau, does dim unrhyw arwydd yma fod Dafydd yn mynd ati i gyfiawnhau ei hun. Dwi ddim yn neud ni. Fe alle fod wedi cyfiawnhau ei hun yn dweud mai dyma yw'r norm i frenhinoedd, ac mi roedd e. Allech chi tybio, roedd yn anoddach i Dafydd nac bydde fe i ni. I ni i wneud hyn, byddech chi'n gallu dweud, wel, i ni'n gwybod bod e'n anghywir, dwi ddim yn math o beth i ni'n wneud, ni'n mynd frenhinoedd i ddechrau da, i ni ddim yn gallu cael 100,000 o wragedd, a ni'n gallu gwneud beth i ni moyn, sut i ni eisiau, trefnu unrhyw beth, ond oedd e norm iddo fe, achos oedd brenhinoedd yn wneud math me o beth. Ond dwi ddim yn cyfiawnhau, dwi ddim yn dweud, wel fel amai ac felly mae'n anodd i fi, does dim byd o'r fath.
Doedd e ddim yn dweud, mae gen i hawl i be bynnag dwi eisiau dymuno. Ac felly mae'n anodd i fi i ymwrthod ar temptasiwn, achos mae'n ddisgwyliedig ohono i fel brenin i gael y math yma o beth. A fe drias i guddio fe, gallech chi feddwl, mae'r holl esgusodion bydde fe wedi gallu wneud. Doedd ganddo neb o'i gwmpas i wneud oedd y deimlo'n euog. Oedd amseroedd yn wahanol pryd hynny, ond oedd. Ond does dim un esgus. Dim ymdrech i gyfiawnhau ei bechod. Dyma be mae presenoldeb Duw yn wneud. Fe wel erchylltra yr hyn a wnaeth. Ac mae'n deall yn erbyn pwy y mae wedi pechu. Mae'n gwybod mae wedi pechu yn erbyn Bathseba ac yn erbyn ei gŵr. Mae'n gwybod bod ei siomi deulu, mae'n gwybod na i gyd. Mae hwnna, dwi ddim yn gwadu na, mae hwnna i gyd na. Mae'n gwybod bod e wedi pechu yn y ffyrdd yna. Ond mae'n gwybod mae'n erbyn Duw y mae e wedi pechu fwyaf. Dyna be mae wedi wneud. Felly mae wedi ddeall. Ac felly dyna cyd-destun y salm. Felly yn gyntaf, dwi am ganolbwyntio, ddim ar y salm gyfan, fe ddarllenau rai ar adnodau, ond ar y seithfed adon, ond dwi am edrych ar faich pechadur, yn ail gweddi pechadur ac yn olaf llawenydd pechadur. Yn gyda baich pechadur, hyn o welwn yw patrwm. Nawr yn sicr, mae yna batrwm yma i'r Cristion ac i'r ceisiwr. Ond neges i'r ceisiwr yw'r neges hon. Ond beth ni yn gwybod yw yr un yw'r neges i'r credadyn, achos ni'n gwybod yr oedd Dafydd yn caru'r arglwydd. Ond pan mae yna pechu yn digwydd, beth yw'r ateb bob tro? I Gristion, beth yw'r ateb pan mae Cristion yn gwrthgilio? Beth yw'r ateb pan mae Cristion yn pechu? Yr ateb bob tro yw dod nôl at Iesu Grist. Bob tro. Edifeirwch a dod nôl at Grist a'i waed. Bob tro, does dim cwestiwn. Mae dyna yw'r ffordd, dyna yw'r dull. Yn debyg iawn i'r ffordd pan ni'n dod yn Gristnogion. Ac felly mae bob neges efengil, dyna pan mae mor bwysig cael neges efengil i Gristnogion hefyd. I atgoffa ni sut eithon ni gredu, ond hefyd i atgoffa ni. Dewch nôl at y groes. Ydych chi oeri, dewch nôl at y groes. Edrychwch ar yr hyn a wnaeth i ddioddefiadau ar y groes, ei ddwylo pur ar led. Edifarhewch a dewch at y ffynon a'ch golchi to, cyffeswch eich pechod. Yr un yw'r neges, ond mae'r tro cyntaf mor bwysig. Pan ni'n dod i gredu. Yma o'r diwedd, trwy'r ras, roedd wedi dod i weld ei ogrwydd. Ac i'r un sydd ddim yn Gristion, yr un sy'n ceisio, mor bwysig yw'r man yma. Ceir patrwm o'r hyn y profa ceisiwr wrth ddod at Grist yma. Mae Dafydd yn barod trwy ras wedi argyhoeddi. Ni'n gwybod fod yr Ysbryd Glân wedi bod ar waith. Mae'r hanes yn yr Hen Testament yn profi'r peth, pan dath y proffwyd lan ato fe. Yr eiliad honno. Dych chi ddychmygu, fe allai fod mewn oedfa gall? Gall rhywun dod mewn i oedfa, llawn balchder, hyd yn oed rhywun sy'n proffesu ond heb ddeall yr efengil, llawn balchder. Gyda mae presenoldeb yr arglwydd mor real, maen nhw'n dod i weld i pechod. Yn ganol pregeth. A rhywbeth tebyg, chi'n dychmygu oedd gyda Nathan a Dafydd y ddau'n sgwrsio, a Nathan yn cael ei anfon a neges iddo fe, a chi'n meddwl, mae hwn yn reit beryglus, mynd lan a brenin a rhoi stori fach iddo fe, a dweud iddo fe, ti yw'r un. Ond na waith a phresenoldeb yr Ysbryd Glân wedi peri i Dafydd o'r diwedd, roedd ei lygad wedi agor i weld beth oedd yn euog ohono. A dyna'n gweddi ni. A dyma be welodd, edrychwch ar y 5 adnod gyntaf. Os nad yw'n yn profi bod e wedi cael profiad o argoeddiad o bechod, dwi'n mwyn siŵr beth. Trigar ha wrth efo ddiw, yn ôl dy drigar ogrwydd, yn ôl lliaws dy dosturiaethau, dilea fan wireddau. Golch fi yn llwy'r ddwys, oddi wrth fan wiredd, a glanha fi oddi wrth fy mhechod, canis o rwyf yn cydnabod fy nghamweddau, am pechod sydd yn wastad ger fy mron. Yn derbyn dy dy hunan y pechais, ac y gwneud ddim drwg yn dy olwg, fel y gyfiawn heir pan leferych, ac y byddyd bir pan farnech, wele, mewn anwiredd ymlluniwyd, ac mewn pechod y beichiogodd fy mam arnaf. Nawr, nid sgwrsbach gyfleis gyda Nathan oedd hyn, a Dafydd yn teimlo, well i fi ymddiheirio. Dim byd o'r fath. Mae'n gweld i bechod, mae'n gweld cymaint ar ei ogrwydd, gymaint yw'r boen,
fel mae Pantycelyn dweud, euogrwydd fel mynyddoedd. Mae mor fawr, mae mor drwm. A dyma math o brofiad gafodd Dafydd. Fe gafodd ei deimlo fe. Dyna beth i ni'n gwybod pan mae rhywun yn dod at Gris y tro cyntaf. Rhaid ydyn nhw'n gweld rhywfaint o'i pechod. Rhaid i hwnna fod. Bydd yn amrywio o berson i berson yn siŵr. Ond rhaid bod yna elfen ond. Adnod 7. Dyma eiriau i chi rhywun sydd wedi gweld i pechod. Glanha fi ag isop, a mi a lanheir. Golch fi, a byddaf wynach na'r eira. Cyfeiriad Dafydd at y defnydd o hisop yn yr Hen Testament. Mae'n gwybod mae'n siarad fel plentyn yr arglwydd. Dyma'r math o iaith. Dyma'r math o iaith byddwch chi am glywed gan rhywun sydd wedi o'r diwedd gweld i pechod am y tro cyntaf. Nid nes i fe achos mae fy ffrindiau gyd yn neud yr un peth. Nes i fe achos dyna sy'n ges i fy magu. Dwi'n gweld trwy'r amser ar y teledu. Dwi'n clywed ar y radio. Yn y caneuon, maen nhw'n siarad amdano fe trwy'r amser ar y radio. Ac felly mae'n dderbyniol. I ni'n darllen am y ser a maen nhw'n byw bywydau fel hyn. Ac felly mae'n anodd i ni ymwrthod â fe. A mae bywyd yn unig os na, dim byd o'r fath. Pa mae rhywun yn dod i oedfa, mae'n od yn diwedd. Lle mae rhai un o'r Cristnogion yn gallu dweud, peidiwch a dweud yr i glir i'r byd. Achos chi ddim eisiau upsetio nhw. Chi ddim eisiau nhw'n teimlo'n eog, chi eisiau nhw ddod i'r cwrdd a teimlo'n hapus, a diolch i chi am yr oedfa. Dwi ddim yn ymwybodol, dim byd o'r fath yng Ngaerdyw. I chi'n gweddio bydd yr ysbryd glân yn dod ac yn agor llygaid pobl i weld difrifoldeb pob pechod, ac mae pechadur ydych. Achos ar iaith i chi eisiau siarad, ar math o iaith i chi eisiau siarad yw hyn, pan i chi'n dod i gliw yr efengil am y tro cyntaf ac yn dechrau ceisio Cris, i chi am siarad fel Dafydd, yr oedd wedi cael y profiad yma'r blaen, ond nawr mae'n gweld wedi pechu to, a mae'n dod nôl at Gris, glanha fi ag isop. Ond mae yna addewid yna'n does, mae'n gwybod a mi a lanheir. Os y ti'n glanhau, mi fydde di'n glanhau, achos y ti'n drigarog. Golch fi a byddaf wynach na'r eira. Mae'r cyfeiriad yma at isop yn yr Hen Testament. A nawr mae Dafydd yn defnyddio'r geiriau isop, a mae hwn yn brawf i chi pa mor ddwfn yw'r argyhoeddiad. Achos mae'n gwybod arwyddocaad y defnydd o isop, y planhigyn yma. Dwi ddim yn alwad am rhyw seremoni, fel oedd yn yr Hen Testament, seremoni yn llythrenol, nid fethu. Dwi ddim eisiau cael rhyw wasanaeth a mynd trwy rhyw broses seremoniol gyda'r isop a gwaed. Petai yn rhywbeth felly, beth oedd eisiau mynd i gael rhyw wasanaeth, beth wedi galw am yr offeiriad. Dwi ddim yn galw am yr offeiriad. Mae'n gofyn i Dduw ddefnyddio isop. Nawr felly, dwi ddim amlwg ddim yn sôn am isop yn llythrenol. Ddim yn sôn am y planhigyn oedd yn cael ei ddefnyddio i wasgaru'r gwaed yn y seremoni oedd yn yr Hen Testament. Dwi'n yn dweud hynny. Mae'n galw ar ei Dduw. Fe wel mae'n erbyn Duw y pechod. Ac mae fe sydd rhaid maddau a glanhau a'i olchi fy'n lan. Ac felly mae'n dweud o Dduw, am neu di ddefnyddio'r isop fel betai. Mae'n drwy ddarlun ar fehenaid. Mae'n rhaid i fi fynd at y tŷ achos yn erbyn ti dwi wedi pechu. Wrth gwrs dwi wedi pechu yn erbyn Bathseba, dwi wedi pechu yn erbyn i gŵr, dwi wedi siomi fy nheulu fi. Dwi wedi siomi trigolion yr rhai sydd yn rhan o fy nheyrnas i. Dwi wedi gadael pawb i lawr, ond yn erbyn ti dwi wedi pechu. Ti o'r barnwr. Ac felly mae'n dweud, o Dduw, maddau mi. Mae'n teimlo i bechod e gymaint fod yn cyfeirio at isop, achos mae'n gwybod yn yr Hen Testament, yn Exodus 12, adnod 21 ymlaen, gwrandewch o'r hwn. A galwodd Moses am holl hyniriaid Israel, ac y ddwedodd wrthynt, tynnwch a chymerwch i chwi oen yn ôl eich teuluoedd, a lleddwch y pasg, a chymerwch disw o isop, a throchwch ef yn y gwaed, a fyddo yn y cawg, a rhoddwch ar gapa yn y drws, ac ar y ddau yslis bost o'r gwaed a fyddo yn y cawg, ac nac aid neb ohonoch allan o ddrws i di hyd y bore. Oherwydd, yr arglwydd a dra mwyau daro'r eiftiaid, a phan welo fe y gwaed ar gap yn y drws, ac ar y ddau yslis bost, yn yr arglwydd a eheibio i'r drws. Ac ni adir dinistrydd ddyfod i mewn i'ch tai chwi ddinistrio. Nawr, chi'n gwybod y stori, yr hanes? Adeg y Pasg,
pan dath na farn ar yr eithdiaid. A fe ddwedodd Duw wrth Moses, dwed wrthyn nhw i roi gwaed ar y drws. Ac ewch i'r tŷ a bwytwch o'r oen o'r gwaed sydd wedi llifo o'r oen ar ochr y drws. A pidwch am ei mas tan y bore, achos dros nos fe fi Duw yn dod ac yn lladd cyntaf yn edig yr aifft. A be glywon nhw? Fe glywon nhw grio ac wylo, ond nhw'n saff tu fewn. Ond oedd yr angel y farwolaeth wedi dod ar draws yr holl le, a wedi lladd. Mae'n gyfnod erchill, ond mae barn Duw yn ofnadw. Mae'n dychryn chi. Ond mae Dafydd yn gwybod fod be mae wedi wneud, fod wedi pechu yn erbyn I Dduw, mae'n dweud, dwi yn heiddi marwolaeth. Mae torri'r sabath i'r byd yn golygu fe fi Duw yn ei barnu nhw. Chi'n eisiau sôn torri'r sabath? Mae cyd-fyw, mae breuddwydion cyd-fyw yn pechu yn erbyn moesau Duw, ei berffeithrwydd yn erbyn ei gyfraith nawd I neba. A'r holl, allan mynd trwy'r holl beth, mae'r byd yn eog, ac am un pechod, fe fydd angel y farwolaeth yn dod. Yna'r addewid, fe fydd Duw yn barnu pechod. Mae'n dychryn chi, ond chi pryn yn clywed nag eich. Chi yw'r rhai sydd yn pregethu pethau sy'n dychryn pobl. Dyw'r oes yma ddim yn gyfarwydd ag e. Mae rhaid ni fod chydig bach mwy caredig I bobl. Mae rhaid I ni dorri'r newyddion yn raddol bach. Dwi ddim yn credu profiad fel na gafodd Dafydd. Ond roedd Dafydd yn gwybod, dwi'n gwybod hanes yr Hen Testament. A'r cyfeiriad at yr isop i'r osod gwaed ar y drws. Yr oedd e'n gwybod, Dduw defnyddio'r isop na. Dwi'n heiddi marwolaeth. Dwi wedi godi nebu. Dwi wedi cynllwynio iddo ei celwydd ac I ladd. A dwi wedi gwneud y cyfan. Ond oedd e'n gwybod hefyd mae pechadur oedd ei enw. Ac oedd e'n gofyn, Dduw maddau mi. Ac felly ysgoi'r farn. Mae'n galw am golchiad. Yr oedd yn teimlo y lefel o iogrwydd. Mae yna gyfeiriad arall, Leviticus 14, adnod 14, bydde Dafydd I gwybod rhain I gyd. Adnod 1, llefarodd yr arglwydd hefyd oedd Moses gan ddweud, dyma gyfraith y gwahan glwyfus, y dydd y glanheirif, dyger ef at yr offeiriad, a'r offeiriad a ddaw allan o'r gwersyll ac edrychyd yr offeiriad, ac wele, os pla'r gwahanglwydd a iachawdd ar y gwahan glwyfus, yna gorchmyned yr offeiriad i'r hwn a lanheir, gymryd 2 aderyn y to, byw a glan, a choed ceder ac ysgarlad ac isop. Yr oedd Dafydd yn teimlo, nid yn unig oedd yn heiddi marwolaeth am ei bechod, yr oedd yn teimlo brynt ni ei fod yn frwnt fel y gwahanglwyf. Ac yn heiddi pa bynnag driniaeth y gwel yr arglwydd yn iawn, felly geilw, mae'r rhaid I fi cael fy nglanhau, dwi'n teimlo mor frwnt. O dyma hefyd a wneir wrth I un gyffwrdd a chorff marw. Yn yr Hen Testament. Dyma oedd y broses seremoniol mwyn cael ei puro I ddefnyddio yr isop a gwaed os oedd rhywun wedi cyffwrdd a chorff marw. Gwebu mor ddifrifol ei bechod. Mae dim ond gwaed Iesu Grist gall delio ar fath Stein. Oedd e'n gallu edrych ymlaen. Ac oedd e'n gwybod dyma yr unig beth sydd yn mynd I ddelio a phechod. Mae'n erbyn I Dduw y pechodd, a Duw sydd rhaid darparu'r maddeuant. Oedd e'n gwybod gallai di mynd at Bathseba a gofyn neu di fadda fi, bydde fe wedi. Oedd e'n rhy hwyr I gofyn am faddeuant o'i gŵr, oedd e di marw nawr. Falle bydde di mynd lan at teulu Bathseba ac ymddiheirio iddyn nhw gyd, efallai tybio ni bod e wedi wneud hynny, falle dwi ddim yn gwybod. Ond un peth I ni yn gwybod, fe wylodd e gerbron Duw yr wyf wedi pechu yn derbyn di, ac ond dyna beth sydd angen. Ond dyna beth sydd angen heddi I bobl ddod I weld I pechod. Mae yna gymaint o darlunio a peintio pechod fel peth mwyaf llachar a phert posib. I ni gormod o ofni enwi pechod ydy hyn. Bron iawn, gewch chi carcharu am alw'r ambell I beth yn bechod. Ond mae pechod yn golygu fe fi Duw yn dod a barnu. Ac mae pechod yn ein gwneud ni'n frwnt. Ac felly o Dafydd am bwysau eiogrwydd fel mynyddoedd byd.
Ac oedd yn gwybod mae'n erbyn i Dduw yr oedd e wedi pechu, ac felly Duw oedd rhaid madde. Ac mae'n gwybod wrth edrych ymlaen, dyna omnaeth Duw trwy Iesu Grist. Hebreaid 12:24, ac at Iesu cyfryngwr y Testament Newydd, a gwaed y teunelliad, yr hwn sydd yn dywedu'r pethau gwell na'r eiddo Abel. Mae'n gwybod, mae'r gwaed yn yr Hen Testament yn pwyntio i'ch bob un, yn pwyntio at Grist, at y groes, ond nawr mae'r gwaed yn yr Testament Newydd, ar Iesu Grist, y marw ar y groes, dyna beth ych chi'n edrych ymlaen ato, a dyna sydd rhaid cael. Rhaid cael yr isop yn y gwaed yna. Rhaid i ti fy ngolchi fi yng ngwaed Crist. Mae e wedi marw ar y groes, mae wedi talu'r pris am feiogrwydd, ac felly dyna'r unig beth sydd yn gallu delio gyda fy mhechod. Zecharia 13:1, y dydd hwnnw y bydd ffynon wedi hagored i dŷ Dafydd ac i breswylwyr Jerusalem i bechod ac aflendid. Yr oedd Dafydd yn gwybod bod e'n ffrwnt ac yn eog ac yn heiddi barn. Ond mae e hefyd yn gwybod bod Duw yn drigarog. Ac felly mae'n galw ar ei Dduw, golch fi. A mae'n defnyddio'r term, y gair isop, achos mae'n gwybod yn yr Hen Testament, dyna oedd yn cael ei ddefnyddio yn y seremoniau, ond oedd e gyd yn pwyntio at Grist. Wel, gewch chi symud ymlaen, gweddi'r pechadur, adnod 7, dyma'r weddi, os chi eisiau gwybod beth yw'r geiriau, mae'n gweddio, mae lot o weddio yn y salm, ond dyma un enghraifft arall, glanhafu ac isop a mialanheir, golch fi a byddaf fwynach na'r eira. Mae bron iawn yn dweud wrth yr arglwydd, dyma be fi'n gofyn achos dwi'n gwybod dyma beth ti'n mynd i wneud. Achos ti di addo. Mi rwy ti wedi addo. Golch fi yng ngwaed Crist. A dwi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Fe fyddi di'n fy nglanhau. Dyma oedd ei weddi. Pan oedd e'n teimlo mor eog. Pan dath yr ymwybyddiaeth. Pan dath yr eogrwydd. Dwi ddim yn dweud, dwi'n heiddi rhywbeth neu gilydd. Na, mae'n pledio am drigaredd. Mae am fod yn lan yng ngolwg ei Dduw. Mae'n teimlo mor frwnt. Dim ond gwaed Crist at ddelio ar fath Stein. Rhaid i Grist ddelio ei bechod ei enaid i wolchi yn y ffynon a agorwyd ar fryn Calfaria. Dyna beth mae'n edrych ymlaen ato, a ni'n gallu edrych nôl ato fe. I ni'n gallu dweud hyn i'r pechadur sy'n ceisio maddeiant a iachawdwriaeth, i'r un sy'n am ddod yn Gristion. Beth sydd angen i chi wneud? Dewch at y fan hon. Dewch yn llwythog ac yn flinderog at y groes. Ar fryn Calfaria mae yna ffynon wedi hagor. Does nunlle arall all helpu. Dyw crefydd ddim yn mynd i helpu chi. Allwch chi ddod i gapel am weddill eich bywyd. Allwch chi fyw yn y capel. Gallwch chi osod rhyw wersyll yn y stafell gefn, a gwely na, a ffwrn bach, a cysgu na, a bita na, dod i bob oedfa posib. Allwch chi fod yn glanhau'r capel, allwch chi fod yn ei popeth, allwch chi fod yn pledio bod pobl i ddod mewn i'r capel. Allai ddweud hyn wrthych chi, fyddwch chi ddim yn Gristion. Gallwch chi fod mewn capel Efengyledd, yn byw yn y capel Efengyledd. Gallwch chi fod yn gwybod o'r holl athrawiaethau, ond fyddwch chi dal ddim yn Gristion os nad ydych chi wedi dod at y ffynon. Os nad ydych chi wedi teimlo'n frwnt, os nad ydych chi wedi dod at Grist a dweud glanhafu ac isop, a mi alanhir golch fi a bydda fwynach na'r eira. Dyma beth oedd rhaid i Dafydd, oedd e'n gwybod. Dyna lle mae'r gwrthgiliwr yn goffo mynd nôl at y groes. Dyw crefydd ddim werth i chi. Dyw gweithredoedd da ddim werth i chi. Ond mae'r ffynon yma yw'r unig lle sydd yn golchi chi'n lan. Dyma'r ffordd y trefnodd y drindod i ddelio â phechod. Mae weddi fe'n debyg iawn i'r emynydd yn dweud, rhoi i'r hedd, na wyr y byd amdano. Y nefol hedd, a ddaeth trwy ddwyfol loes. Beth yw'r dwyfol loes na? Dyna'r ffynon. Pan agorwyd y ffynon, doedd e ddim yn rhywbeth ysgafn, roedd e'n rhywbeth poenus tu hwnt. Ar y groes, rhoi i'r hedd, allwch chi glywed, gallwch chi teiri mae Dafydd ysgrifennodd yr emyn, neu Dafydd ysgrifennodd yr emyn, ond allwch chi teiri mae fe oedd e, mae'r ysgrythyr yn un o gyda'r llyfr ymynau ni, ond diwe, o leia llyfr ymynau sydd yn ni, ta beth. Ac chi allu gweld yr cyd-fynd a cytuno yma. Mae'r athrawiaeth ar ysgrythyr i gyd fan hyn, diwe, un o'r llyfr ymynau gorau posib gallwch chi gael. Mae mor drist bod chi'n gallu cael copies o hwn dim mwy. Mae'n tragedy o'r mwyaf.
Achos allech chi teiri, mae Dafydd ysgrifennodd, rho i mae'r hedd, mae e dan bwysau eogrwydd pechod, rho i mae'r hedd, na oer y byd amdano, y nefol hedd a ddaeth trwy ddwy foloes, pan fydda'r don a'r fenaid gwan yn curo. Mae'n dawel gyda'r Iesu wrth y groes. Does dim lle gwell i fod nag wrth croes Iesu Grist. Achos dyna'r unig lle mae pechod yn gallu cael ei olchi'n lan. A bob maddeuant. Dafydd yn gweld i pechod fel peth sydd llawn mochynra bryntni. Mae'r emyn gawna ni gyna. Gwrandewch, allech chi eto dweud, i fe Dafydd ysgrifennodd yr emyn yma? Dychmygwch yr eiliad dath Nathan lan at Dafydd a sôn mi bechod. Dychmygwch yr eiliad mae rhywun yn dod i oedfa neu'n gwrando ar y we. Ac mae'r ysbryd glân di dechrau ar gyhoeddi nhw o'i pechod a maen nhw'n dechrau gweld i hangen. Dechrau cofio, dechrau gweld i bryntni. Teimlo heb unrhyw obaith yn y byd. Sut fedrai wella, sut fedrai ddod yn Gristion? Ac o'r diwedd, maen nhw'n teimlo'r pwysau, maen nhw'n dod. Dychmygwch, mae fel yr emyn yma. O'r flaen o ddiw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Trigaredd wy'n ei cheisio, a'i cheisio eto wnaf. Trigaredd i mi dyro, rwy'n marw onys caf. Mae'n mynd at y tad a'r mab. A'r ysbryd mae'n mynd at ddiw, mae'n mynd at Grist. Mae'n dweud trigaredd, a os na chai trigaredd, marw fyddai. Pechadur wyf mi welaf o ddiw, na allaf ddim rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n eog. Union eiriau'r salmydd, union eiriau'r pechadur sydd dan ar gyhoeddiad o bechod. Rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n eog o bydd drigarog im. Rwy'n addef nad oes gennyf trwy mywyd hyd fy medd, o hyd ond gweiddi pechais, nid wyf yn heiddi hedd. Ond nid yna eiriau'r Cristion trwy fywyd, o hyd ond gweiddi pechais, nid wyf yn heiddi hedd. Hyd yn oed bod ni wedi dod yn Gristnogion ac wedi derbyn maddeuant ac wedi derbyn heddwch, i ni'n dweud ni ddim yn heiddi fe. Mae'n achos, dyna pam y Cristnogion yn dod i gwrgweddi bob wythnos. Pam? Achos maen nhw'n teimlo dwi ddim yn heiddi hedd. Dwi ddim yn heiddi maddeuant. Dwi ddim yn heiddi bywyd trygwyddol, ond trwy ras dwi wedi gael ar golchiad yng ngwaed Crist. A dyna pam maen nhw'n dod. Bob sil, bob oedfa, bob cwrgweddi. Achos dwi ddim yn gallu dod dros y ffaith, dwi ddim yn heiddi. Dyma fel bydde Dafydd. Mi glywais gynt fod Iesu a'i fod e felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. A ddech chi dychmygu Dafydd fel hyn, o derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Paid â cofio beth dwi wedi wneud a beth ydw i, dwi'n gwybod pam nes i fe, achos dwi'n bechadur. A mae'n afiach, mae'n frwnt. Felly maddau mi. Golch fi. A byddaf wynach na'r eira, am eiriau. Y myd natur. Mae rhywbeth am eira yn does. Nawr wrth gwrs, wrth chi fynd yn hun, dwi ddim mor gyffroes, ond mae rai fi ddweud, dwi ddim wedi dod i'r pwynt yna cweit to, ond dwi'n agos ydw, achos dwi ddim yn ffansio gyrru'r car o ble ni'n byw pan mae'r eira yn dod lawr. Ond mae dwi dal fel plentyn pan mae'r eira yn dod lawr. Mae mor gyffroes. Chi'n gweld yn dod lawr, mor bert, y goliadau stryd a'r eira yn dod lawr. Mae'n glanio ar y llawr. A mae'r gwyrddni, yr ardd, yn troi'n wyn. Ond dwi ddim yn wyn i ni'n gyfarwydd ag e. Mae e mor wyn. Allwch chi feddwl am unrhyw beth sydd yn wynach na'r eira. Dwi ddim yn gwybod sy'n bosib os ych chi'n mynd i'r siopau paint yma gofyn gai gwyn pyr, a chi'n cael gwyn pyr, ond dwi ddim yn gwybod sy'n mor pyr a geira, dwi ddim yn wyddonydd, dwi ddim yn gwybod. Ond mae rhywbeth am eira naturiol. Mae e mor wyn. Pan mae'n bwrw eira gyda ni, a dwi'n mynd â'r cwn allan am wac, mae un o'r cwn yn wyn, gyda patchyn o sinsir yn arni. A dwi'n edrych arni pan dwi'n mas ar y mynydd ac yn meddwl, mae di newid lliw. Mae'n felyn. Dwi ddim yn wyn. Nes i wastad meddwl bod hi'n wyn. Ond dwi ddim yn wyn. Achos o cymharu
Ar eira, doedd yn wyn yr un beth, ar wal y tŷ, mae wal y tŷ'n wyn, ond mae'n edrych mor frwnt. Pan mae'r eira ar y llawr, mae'r eira'n wyn, ond mae'r waliau'n edrych yn frwnt. Mae'r gwyn wedi mynd. Mae mor anodd i cael rhywbeth naturiol, ni'n methu cael ei o paint siwr fod ac yn sicr dwi'n para, ond dyma be mae Dafydd yn gwybod hyd yn oed yn ei oes e. Gwybu Dafydd nad yw pa mor wyn mae eira yn para'n hir iawn, achos roedd na lygredd yn yr awyr yn ei ddyddiau fe. Mae'n anodd dychmygu'r peth. Doedd ddim ceir a loriau a awyrennau a ffactrioedd. Ond mae rai bod llygredd o rhyw fath yna, a falle llosgi tân neu beth bynnag oedd e, ond oedd na lygredd yna. Ac mi fydde llygredd yn mynd i'r eira, ac ar ôl chydig o ddyddiau o leia, mae e'n newid lliw, mae e'n mynd yn fwy llwydau. Ond yn sicr yn ein hoes ni'n gallu deall. Dyw eira ddim yn aros yn wyn, wrth gwrs, os ewch chi i'r pegwn y gogledd neu de, neu beth bynnag, fyddwch chi'n cael eira, ond hyn o fyna byddwch chi siwr o fod yn cael llygredd. Ac roedd Dafydd hefyd yn gwybod, nid yn unig bod y lliw yn mynd i cael ei lygru, a dwi ddim yn mynd i fod mor bir, ond hefyd, mae'n mynd i doddi. Pan ddaw'r hael allan, mae'n toddi, mae'n mynd, mae'n para. Felly mae rhyw elfen arall i'r peth. Dim syndod mae gweddi Dafydd yw hyn, golch fi a byddaf wynach na'r eira. Mae e am wybod sicrwydd hyn eto. Mae'n dweud, mae glanhad yr arglwydd yn well na ffurdeb yr eira hyd yn oed. Dyna pa mor lan y mae Iesu Grist yn golchi pechadur. Mae'n golchi'r enaid mor lan mae'n wynach na'r eira. Ond yn well na'r eira, dim dwi'n meddwl mae'n fwy pur a fwy glân ac ysblenydd na'r eira, dyw e byth yn cael ei lygru chwaith. Dyw e ddim yn mynd i ddiflannu, dyw e ddim yn mynd i doddi. Mae'r purdeb yma yn para hyd tragwyddoldeb. Dyna'r darlun. Felly mae Dafydd yn gwybod yng Nghrist mae e'n lan yn bur yn berffaith oherwydd Crist. Ond mae'n cael ei olchi'n lan, ond mae hwn yn addewid o dragwyddoldeb. Ac unwaith eto, dyna pa mae'r Cristion wastad eisiau dod nôl i ddiolch. Achos mae'n gwybod, dwi dal yn wynach na'r eira. Ie, ond dwi wedi siomi'r arglwydd. Do, dwi wedi pechu. Do, ond mae gwaed Crist wedi fy ngolchi fi'n wynach na'r eira. Ac wrth i ni fynd ar wely angau, bydd Satan yn dod ac yn sibrwd siwr o fod atgoffa ni o bechodau. Ond fydd yr arglwydd yn dod ac atgoffa ni, ond mae Crist wedi'ch golchi chi'n wynach na'r eira. Ac mae'n para hyd tragwyddoldeb. Dyna'r addewid. A dyma oedd i ddeheuad, mae Dafydd, wrth gwrs, mae'n cael ei atgoffa, mae'n atgoffa ei hunan o'r gwirioneddau yma. Ond dyma i'r ceisiwr am y tro cyntaf sydd yn teimlo pwysau ei ogrwydd pechod ar yr enaid. Maen nhw am ddod at y ffynon sydd yn llifo wrth bryn Calfaria, oddi ar croes, oddi ar corff yr arglwydd Iesu Grist sydd ar y croes. Yn y golch fi yn wynach na'r eira. Achos os wyt ti'n fy ngolchi fi, fe fyddai'n wynach na'r eira. Fydd pob staen wedi ddelio ge. A fydd e'n mynd am beth. Dyna'r addewid. Dyna'r efengil i chi. Gai ofyn os rhywun sydd yn gwrando, sydd o'r diwedd wedi dod at y man yma, yn gweld eich pechod, eich heiddiant, eich eogrwydd, eich gweddi fel Dafydd yw am lanhad a maddeuant. Os felly dewch ato, mentrwch arno, dy fywyd mentra arno. Dyna'r gwahoddiad, gwnewch be mae'r holl ysgrythyr yn dweud, dewch at y groes, at y ffynon. Achos mae yna addewidion yng Ngaerdyw wrth ddod a droed y groes. Does dim gwrthodiad. A dyna pa mae'n dweud. Dyna pa mae'r adnod, mae glanhafi ac isop, a mae'r ail rhan, a mi a lanheir. Golch fi, ar ail rhan, a byddaf wynach na'r eira. Dwi ddim yn dweud falle fyddai. Mae'r addewid yno. Fe fyddai'n wynach na'r eira. Wel, i orffen llawenydd y pechadur. Grandewch ar adnod 7 a 8. Glan ha a fi ag isop a mi a lanheir. Golch fi a byddaf wynach na'r eira.
par i mi glywed gorfoledd a llawenydd fel y llawenycho yr esgyrn a ddrylliaist. O, be mae'n deheu amdano? Maddeiant yw'r hyn mae'n deheu amdano. Dyna y geilw amdano. Ond yna mae'n gofyn am y llawenydd. Mae'r dref, mae'n gofyn am y dwi'n gofyn am llawenydd gynta, mae'n gofyn am faddeiant gynta, a wedyn i mi'r llawenydd. Am boen a ddaw pan mae'r ysbryd glân yn argyhoeddi o bechod. Mae rhyw fath o ddarlun fan hyn yn yr 8 adnod fel asgwrn yn torri yn y corff. Dychmygwch pan dath Nathan a Dafydd a dweud wrtho fe, mi fydde fe wedi bod fel cillet trwy galon mi fydde fe fel bydde wedi syrthio ar y llawr a torri asgwrn yn ei goes, yn ei fraich, yn ei gefn, bydde'r poen wedi bod yn aruthrol. Ond nawr mae'r esgyrn yn llawenhau. Pan mae'n derbyn y glanhad a'r maddeiant. Pan yn dod i weld ei chyddiant, pan mae'r llygaid yr enaid yn cael ei hagor, dyw e ddim yn brofiad hawdd. Chos rhaid gweld ein pechod. A mae'n brifo, ac mae'n boenus. I rai mae'n digwydd mewn un oedfa, i eraill mae'n digwydd dros wythnosau, i eraill misoedd, i rai blynyddoedd, bwlch yr argyhoeddiad, cyfnod hir o bwysau euogrwydd. Ond i eraill mae'n fyrach, mae'n amrywio yn diwe. Ond mae'n rhaid i ni weld ein pechod. Ond yna trwy ras, pan daw yr enaid a droed y groes, ac mae'r ffynon wedi agor. Mae yna faddeiant, mae yna olchiad, mae'n derbyn gwisg cyfiawnder Crist. Neu berffeithrwydd ef yn gorchuddio'r enaid yn llwyr. A beth sy'n digwydd? Mae yna lawenydd, mae yna ryddhad. Dyma'r sain melysa posib i enaid. I glywed llais yr Iesu yn sibrwd i'r enaid, dwi dy maddau dy bechod. Dyna lais wrth ddod o droed y groes. Fel yr emyn, llais hyfryd, rhad ras, sy'n gweiddi dihangfa yng nghlwyfau mab Duw bechadur mae noddfa. Mae noddfa i olchi a flendid a phechod yn hollol, fe redodd ei waed yn ffrydiau iachusol. Mae'r emynau yma'n anhygoel yn dyn nhw. A dyna beth oedd y salmydd am ei glywed eto, dyna beth mae'r pechadur am ei glywed yw'r llais hyfryd rhad ras sydd yn gweiddi allan bod na ddihangfa, sut yng nghlwyfau mab Duw, pechadur. Dyna ble dyna lle mae'r unig noddfa, dyna lle mae'r unig obaith, yw wrth droed y groes. Mae noddfa i olchi a flendid a phechod yn hollol, fe redodd ei waed yn ffrydiau iachusol. Haleluia i'r oen, bod casodd ein pardwn, rôl croesi'r iorddonau yn drychefn ni ei molwn. Maen nhw'n eiriau anhygoel dyn nhw. Mae'n mynd ymlaen ar angau ac uffer yn cael lawn fuddugoliaeth. Ysbeiliodd holl allu'r tywyllwch ar unwaith, holl filwyr y groes cant yndod angnefedd, fe'i harwain nhw'n sicr i berffaith o'r foledd, nôl tirion iach i'r tawel anheddau, ni aseiniwn ei glod ar eirau delynau, trwy'r nefol ardaloedd ni ei molwn beth bythol wrth rodio ar lenydd yr afon dragwyddol. Mae yna ddydd yn dod pan fyddwn ni'n y nefoedd. A fyddwn ni'n canu i glodydd. Fydd yn rhyw fath o barhad fydd i'r Cristion. Fydd y Cristion yn canu i glodydd yn y capel gydag eraill ac yna wrth fynd adre ac wrth cael amser tawel a mynd i'r cwrt gweddi yn canu i glodydd ac yna wrth fynd adre a cael amser tawel ac yna yn gwrando'r bregeth falle'n canu i glodydd, mynd i'r capel ac yna mae yna rhyw gyfnod lle mae'n mynd i ddod, mynd i'r capel ac yna mae'r arglwydd yn ei halw adre. Bydd e'n mynd i'r nefoedd, bydd ffydd yn mynd, fydd e'n diflannu a fydd e'n troi'n olwg, ond bydd yr haleluia i'r oen yn parhau am dragwyddoldeb, achos fe sydd wedi trefnu ein pardwn ni. Dyhea'r pechadur glywed llais yr Iesu yn cysuro'r enaid, emyn arall i gloi. Mae yna gymaint ohonyn nhw. O llefara, a ddfwy'n Iesu mai dy eiriau fel y gwyn. Oll yn dwy'n i mewn dangnefedd, ac sydd o anfeidrol rhin, mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ddeniadau cnawd a byd, wrth dy lais hyfrytaf tawel yn dystewi a mynd yn fyd. A dyma'r darn allai ddychmygu'r salmydd, atgoffa fi.
Ac i'r ceisiwr, dyma be mae am I glywed am y tro cyntaf. Dwed dy fod yn eiddo I mi mewn llythrennau eglur clir. Tor am heiaeth sych di gysur tywyll dyrus cyn bo hir. Rwy'n hireithi am gael clywed un o eiriau pyr yn nes bod ofon di a thristwch yn tragwyddol golli ei lle. Adnod 8, yr un peth ac adnod 8, par I mi glywed gorfoledd o llawenydd. Fel y llawenycho ar esgyn a ddrylliais, dyna llawenydd yr efengil. Dyna weddi weddio. Wrth o'r seddfainc gras Duw, wrth droed y groes, ble arall? Dyw'r gweddiau yma ddim i'w gweddio unrhyw le arall, ond wrth droed y groes. Alwad I Iesu Grist ddelio a'n pechod, a'n heogrwydd. Yr addewid yw ni fydd yn gwrthod yr un enaid a ddaw ato. Dyna'r addewid o Dafydd yn gwybod na. Dyna be mae rhaid i'r Cristion wastad wneud pan yn gwrthgilio ac yn pechu dod nôl at Grist. Ond chi sy'n ceisio. Chi sydd erioed wedi bod o'r blaen. Dyna'r lle I fynd. Lle chi feddwl am bob math o lefydd rhaid chi fynd. Pob math o gyfarfodydd sy'n rhaid chi fynd. Pob math o grefyddau sy'n rhaid chi drio. Pob math o bobl allwch chi siarad â nhw. Ond yr ateb bob tro fyddwn ni'n dod nôl at yw hyn. Un lle sy'n rhaid I chi fynd yw troed y groes. Glanhafu ac isop a mi alan heir, golch fi, a byddaf wynach na'r eira. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr arglwydd Iesu Grist ac am y ffynon a gorwyd ar fryn Calfaria ac yn gweddio Dduw bydd ysbryd ar waith yn arwain yn eidio droed y groes. Tyrd gweithio'n rymus unwaith eto. I ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch I ni ganu'r emyn honno 47 I orffen llais hyfryd rhad ras sy'n gweiddi dihangfa yng nghlwyfau mab Duw bechadur mae noddfa. 47 gen I sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi all hyd byth. Amen.